Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hi honey, good morning. Atabon ka ni. Atabon ka. Kung ano paggagaga sa imo, gari may gusto kong sabiyo na. Paggagaga, gari may gusto kong sabiyo na. Sabagay marayon da at sabi magkuhan. Maghimil-himil pagkaaga. Yung nadangog ko. Gari maray da na, gari bagasong pigapod na morning exercise. Yan. Magayuron da yan. Yan, kung di ka naghihidali, buda akong tururugon pa. Kung tururugon pa baga, ang palibot, gani magayunon talaga. Bumuhat ka, sumipilyo ka, tapos mangiblit ka, gani magayunon da yan. Ma'am Ruby, good morning, tabi sa imo Ma'am Ruby, kumusta? Kumusta tabi Ma'am Ruby? Totoo Ma'am Ruby, gani sumarayon da pagkagaya. Kaya nasabutan mo gustong sabihin. Aram ko matali kayo, nasasabutan mo gayon dyan. Ade, gari sa totoo lang, gari okay da tabi yan na gari, mga puro practice na yan. Gari araw gari yan kaanda na mga ano yan, mga pampa good vibes da tabi yan. Pampa good vibes da tabi in the morning yan. Ade, gari, ako selling ko, gari okay man. Basta, ang importante po mga tugang, tururog pa ang kataraning mo, buda ang mga kairiba mo. An marautong kon, magimatang aki mo, adi, biglang nagimata so aki mo, salbatanan sa musamo mo. Relatable, oy, relatable, totoo, relatable. Hello? Relatable, madam? Hello? Ay, salbatana, madali lang ta. Pangyari sa mauraro, madali lang po. Nakonso, ay, sus ko, bata magayon naman subuhatan ko niya na aga. Bata makaugma. Madali lang, madam, tabi, madali lang. Garambid-bid kong boses na ito, madali lang. Talihong takon gari. Kung tama so nasa isip ko itong boses na ito. Hello! Mauran-uran na pagkaaga, di po sa Legazpi. Mauran-uran tabing pagkaaga, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man apartikan mundo, kumusta ka mudgabos? Kami po nagalaom na kabugabos nasa marhay na kamugtakan, mga tugang sa mga oras na ini. Libre na po sa anuman nakapahamakan. Magandang morning, Pilipinas! Hello. Pwede na. So gusto tabi magapudgaro, pwede na. Ayos na, ha? Naka-open na, ha? Uni naman ang God. Hello? Hello. Good morning, God, Roy. Ay, good morning po. Garo ka nga alas sa mo. Garo ka nga alas. Makangalas na ta. Atabunong ka. Ay, latoson ta kang salbatan. Latos. Kung may araw ka, may award ka na naman. Ay, napremyuhan pa no ako ngunya na aga. Sige. Bye-bye. Good morning. Good morning po. Uyog-uyogon mo yan na. Pero, pag naatab ka na, kantsawan ka. Pag nahudyang ka, lalo naman. Good morning, Tabi, Ismail. God is good all the time. Good morning kay Ma'am Selly Manuel. Good morning, Ma'am Selly. Nailing ko kaso hapon, nagkato parang kami naman sa sendang Reynaldos, ha? Diyan po sa Reynaldos compound, ha? Good morning, Tabi, Ma'am Selly. Nariparo ko ngayon, pag naudyang ka. Ay, nadaw ngaya naman. Kauyamon man ngaya. Good morning, Ma'am Selly. Enjoy po kan sa imong pagmatangon niya na pagkaaga. Happy Friday, everyone. Enjoy the Friday. Friday ngunya na daw, tama? Friday, pizza. Anong pizza tabi ko niya, Ronald? 8 adi. 8 ngunya. 8 ngunya na rin. 8. Sige. Good morning. Uy, nakataning mo. Kibilita daw. Uy, nakataning mo. Kibilita mo. Tapos ulukan mo. Sabihin mong, hello. Good morning. Sabihin mong, God is good all the time. Sige daw. Sige na. Sabihin na.
dali. Oo, yan. Very good. Okay. Tapos, importante yung pag-smile, ha? Ara mo, pag ang tao mainulok, di ba? Ang tao mainulok na, dahil kagipig-uulukan, mali. Ang tao na mainulok na igwa kang pig-uulukan, mga tugang, maray po yan, ha? Ang marautong kung sigang ulok mo, dahil kang pig-uulukan, budak sulo ka sa nag-uulok, ha? Pakaulok mo, hinahibi ka, ay, yan po, gari, ipasantigwar mo yan. Taba katabi dyan sa, baka naungman ka sa bubon, delikado yan. Delikado yan. Good morning! Hello! Good morning, baby girl. Yan, Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, o Dios. Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, itinao kan dagaan sa iyang bunga. Ang Dios, an sa tuyang Dios, ang nagbendisyon sa to. Binindisyonan kita din Dios. Matakod-lugod kita sa gabos na tawo sa kinaban. Salmo 6:67, 5:7. A blessed Friday, everyone. Salamaton, Paring Ray. I love you, Padi. Baka I love you ka talaga ngaya, Padi. Good morning, Henry M. Gari mahamuton ka ngunya na aga. Ang porma mo, gari grabe ang hamot mo. At siyempre, nagkuhan lamang kita. Malay mo, makalansi. Di ba? Ano ba kaya mga tugang nadadara sa mga pahamot-hamot? Budak iba nadadara sa kuhan, ano ba nadadara sa mga pabuot-buot baga? May nadadara kaya yan. Pag bumininta, tabi, pag bumininta, Ma'am Ruby, karambula tulo. Ang problema yan. Siguro, naisip mo, natuom minaso, pigpapatuo mo sa mo, kaya siguro, nag-arog ka, early bird ka na. Aram mo, Noel. Oy, Noel, kumusta ka na? Sabi ni Ma'am Selly, yan suaki niya duman na sarong girl, Sualing Manila. Yon duman suaki niya. Yon duman suaki niya kasuwapo. Kumusta ka na? Tabi ni Ma'am Selly Manuel. Yan. Kasi Ramon so pina-snack sa kuya na sutanghon. Malumuyon nun so pagkaluto. Wag the best. Kumusta ka na? Iyo nga sabi ni Ma'am Selly, relative mo ngayon si Noel na nakuha. Nadangog ko ngayon so sa imo ngayang kuhan. So sa imo ngayang greetings, urog maon nga kami digita. Bata birthday baga niya. Kaya good morning, Tabi. Si Rochelle, yung tama si Rochelle. Siya unduman kaswapon na ano yan, si Ma'am Rochelle. Garong ani mauruli na ito. Nakapurmaho na, gari may flight na sinda kaya nagpaka-birthday, mauli na sinda sa Manila. Ayan. Sige. Bueno, Ramon tanan mga buena manong report. Grabe na ngayang adlib mo, noy. Halabaw na ngayang pigparatara mo. Garing halabaw ka na ngayang adlib. Unang yan mga bareta, Ramon tadaw mga tugang ang mga latest na bareta. Hali po dyan sa lawas kay Ban Mega Force Patrol, Angel Mustasa, mga tugang nasa linya. Solamenting baby girl, mga tugang kan Mega Force Patrol. Good morning mang kay Busing Leonito Gaviria. Marina Agamigo. Baby Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, pwede imbitaran mo niyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pagikan Public Employment and Services Office of Peso Legazpi ang mga Legazpenyo asin ang publiko na magpartisipar sa gigibuho na Ibalong Festival Grand Peso Jaba Fair 2025. Okay. Ini-VP ang anunsyo ng Pinawas ng Peso Legazpi sa pamamayo ni Sir Juscado Ranieses kung saan ang job fair na ini ay kaibahan sa nakalinya ng aktibidad sa mangyayaring Ibalong Festival asin ang job fair na ini gigibuhon sa Agosto 29, 2025 agaw iyan VP Henry nin Biyernes sa third floor ng SMC Legazpi poon alas 9 nin pagkaaga. Sigun sa Peso Legazpi, sinasabi nga job fair, magtitiripon ang iba-ibang mga employers, mga kumpanya, mga ahensya kan gobyerno para magtangro nin mga job vacancies para duman sa mga job seekers sa syudad asin pagtaraning pang mga munisipyo. Sa ngunyan VP, wala pa rin na eksaktong numero kan mga job vacancies na bubuksan, alagad ang pangapudan kan Peso Legazpi sa mga interesadong employers asin government agency na magpartisipar
sa aktibidad na as na makipagkomunikar na sa indang opisina sa pagikan Peso Legacy at gmail.com. Ayon. Okay. Yan, Henry, na mga dugog sa pang informasyon. Angel, magilid ka sa, gari mautuhon, gumilid ka tabi, day ka mag-report sa tao kan tinampo, ha? Gari may uminaging tricycle, gari may uminaging tricycle, ha? Bakaya ka sa kurit, tao kang kurit kan tinampo, so gumilid ka, ha? Iyo. Okay. Sige. Yan din yung mga dugog sa pang informasyon na sa luwas, yung Mustaza, DSWB. Salamat, Karen. Ay, Karen. Salamat sa Angel sa report. Natanaw yun, Ronald, nakaisip po si Karen, ano? Ronald, natanaw si Karen na sa ipo. Napano daw? Kaya, namimiss ko na si Karen. Kaya aloy-aloy ko nung day ko nailing, ha? Kaya may namimiss ako sa girl na ini, oh. Aloy-aloy ko nang din nailing si Karen, ha? Sige, si Karen o si Gina? Si Karen. Ay, sa mga may birthday, i-text na tabi, Papasadahan tanto lagan mga birthday greetings din do. Right after mga tugang kan sa tuya tabi na pag-asa report, mamaya lang. Tapos ang taon ang pag-asa. Good morning, Bodol fight kasuhapon sa Ginobatan. Longganisa Bodol fight sa Ginobatan kasuhapon. Dakulon dai nakakaon. Diton sa longganisa, dakulon pipino kamatis, kaya ang apod pipino kamatis. Libre na nga ni. Di makansyaw pa. Besa na. Siguro, mahal bagang origon yan. Mahal lang origon na pag-ibon. Kaya po na may pipino pag nagkaong longganisa. Budapan. Anyway, besa na. Susunod naman na taon. Sunod naman na tao. Nakulong kaya. Ako nga, madumang ko tako. Dahil ako nagdiretso ta. Ano niyo? Baka kung anapon ako sa pagkataram ni Jimmy, di pisil ba ka? Magpapara draw dipin sa duman. Di ba? Pakigiritabi kay Primo. Ako, pakigiritabi kay Primo. Joseph Akende Llarena. Nasa Luxembourg. Tabi, migo, naga-monitor sa imo duman, pirmi. Oy, good morning. Ipigtaram ini sa kuya kan taga-video talaga, si Joseph Akende Llarena. Yan, mga taga-Luk, nasa Luxembourg, Maray na aga tabi, amigo. Si Joseph Llarena. Yan, nasa Luxembourg. Yan, good morning. Pirmi na kan tabay ini sa tuya pagkaaga duman. Maray na aga po sa indo. O sabay mga birthday po, text na tapapasadahan ta po yan taon-taon. Good morning man, sabi ni Madam Melinda Win ng CMD. Yan, alright. Karen Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Maski di ko ikay tatar, may taram ko sungaran mo. Garo ako pinang nasa isip mo, Garo nga ni iyo. Natadaw taga rin na may mista ka. Iyo nga ni, di ko na napupuro po to kamot ko sa blaso mo. Iyo nga ni, si Angel, pero may ko kayo nailing Oo. Ikero di ka na nailing. Maray pa siya. Nahiling ko. Oo. Yun man nga. Ika, maski dahil, okay lang. Gari pati, garo nag-iba na suitsura mo ngunyan, ano? Iyo. Pero ang bulan takang nailing, garo, buminaskog ka. Ano, baskog? Baskog na atay. So nga nag-garo buminaskog nga tayo. Gari para liver aid ka. Gari buminaskog ka. Gari pati nagpurupusaw ka. Gari kuhan, gari, ika, pwede ka naman. Gari, pwede ka naman magburo boyfriend kayo sa iling ko. Siguro, pero day pa man, nasa isip. Gari, iyo. Gari kuhan ka na, gari, tagas-tagas na eh. Gari kuhan naman. Gari, pwede naman na pudoon, ade. Ang ulok mo pati, gari ka talaga sa medyo dakol ng kaaraman sa buhay, ade. Ang mga ulokon mo. Okay pa?
Gari so gram, gari makaugmaong ka. Basta na-miss ko ang ulok mo talaga. Okay, sige, go. Sa dagdag niya itong bareta, saka na ipapakaray kan kontraktor kan Peñaranda Park ang mga nararaot ng ekipay sa parke kung may ipigtalaan ng aldawan ahensya Na. sa formal ng pag-turnover kan parke sa gobyerno provincial kan Albay. Iyan ang ipinaabot na impormasyon kan DPWH 2nd District Engineering Office matapos na mismong ma-verifikar kan DCGP News na may mga magkapirang ekipay sa playground area kan parke na medyo nararaot na o nagkakaigwanan ng disekto. Sa eksaktong payag na ipinabot kan ahensya, sinabing reported na sa DPWH ang mga nararaot ng ekipay sa ini halagad susubdigdi dangan magibo action ang kontraktor sa mga raot na sa parke kung igwana nin formal o official na petsa ang Peñaranda Park sa pag-turnover kay Miss sa probinsya. Dahilan taan paliwanag VP Henry, sa laruan na sana dapat ang aayusin sa parke habang nagdadangadang sa aldaw kan inaugurasyon asin pag-turnover kay Miss sa probinsya. Akwera pa kaiyan, ang punto kan ahensya, dapat itao kan DPWH asin kontraktor ang parke sa probinsya, daing kulang, malinig, pulido, asin daing ano man na defekto sa gabos na parke kan Peñaranda Park, sa dayot man o dakula. Mantang sinabi kan DPWH na padagos nagpa-follow up kayo sa mga kontraktor and project engineer na si Engineer Richard Manzano, kung arin ini ito turnover sa probinsya, tanganing may informasyon na anahin siya, kung arin ayoson ang mga ini sa parke. Yan ang report. Wala baga, purot bako, so yung mara bang ano po, sisaw? Ito, oo. Purot na ba sa spring dyan? Oo, sa spring. Base sa report ni Joshua, putol na da so spring, diyom na ko managad, purotol na. Oo, tapos sa may ibang exercise equipment, may mga dain na nagtutugba, may purutol na, harani sa may tornilyo ka ini. Ata yun na nga ni yan. Nakuha na baga, uning, paano ka, pagparagaramit, dapat ay pagamiton nga din na raot. Oo, ang plano talaga dapat talan kayan GTN, susukuman, day pakuta na ibubukas iyan sa publiko, so i-open na may maglalaog na para dari nagkasiribot na sa mga tao, san taon labi baga na sarado ining parke, kaya binuksan na sa naninda. Kaya suggestion ko dyan, para day maraot, day pagamiton. Oo. Day ki magsiso dyan, boda day ki maggamit kang park. Tanaw ubos na. Kurdo na yan. Bugta ka na yan kikurdo na no people are allowed. Oh, pwede man. Oy, arog ka ini. Odo ka ini. Ako mga pigahanapan ko yan ki COVID court, ki stage, di ba? Ki cover sa stage. Nailing mo dyan, ikaw na baga ki nakabugtak ng mga bakal na gari para sa... imbestiga rin ako kung ano yan. Okay, VPND. Ang sabi ka iyan, iyan na atop-atop sa may stage, retractable data biyan, VP Henry. Oo. Iyuso taramon duman, retractable yan. Di ko sabihin, anong atop ka yan? So, tiga ali-ali. Iyo nga ni aram ko, tiga ali-ali. Ibubuksan na siya kung may event. Magayon ka kuluton sa hita na. Pighali-hali man talaga yan. Anong atop? Trapal, metal, o ano? Di ko isi kung so maibog-ibog ining klase na pag-follow-up mo. Ako talaga, ito papigahanap ko na yan. Kaya dapat talaga, igwaki, cover, dapat talaga, may stage yan. Tayo dyan mga activities na pagigiribo. Kumpirmarado, baka ba kung sa stage, kumpirmarado kung ano yan na yan, nagkariling ko sa park na mga metal. Pero sa lingko, gari ko na yan gari atop, gari cover yan sa stage. Yeah, plano pa lang kayan, VP Henry, day ko taan na iyan bubugtakan ki stage, bulat po atop-atop, na dapat ang Kapitolyo, dahil nato takluban, dapat na iling tulo. Okay. Yung plano kayan. Okay. Ma-investigat kita kayan, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Mientras tanto, agday pala ako nakalaog dyan sa Peñaranda Park. Sa agad, dyan ayun pala, naka-walking na pala ako dyan pag early Sunday. Sa ko na yan.
Sabi, anyway, ito man kayo na to turnover yan sa Kapitolyo. Kaya pigasi kaso pangunyan kung mga bagay-bagay na dapat ayusin dyan, ha? Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, maray na aga sa mga parantabay, moran-oran. Napagkaaga sa mga dagdag niya itong 40, konfirmado 8 pesos ang presyo kan preskong paroy. Kaya sa kudai ang gobyerno na hihinimong may stabilize ang presyo kan paroy na sobra kabarat naman, pero ang presyo kan baga sa merkado man sinidong mahal. Ang plano kan mga parauma sa mga nakakaulay niya to diki sa 3rd district, stop na ho ng pagtaranong. Ini anak pang informasyon kan DCG Binyon sa mga lehitimong farmer sa pagsabing gariman sa nasinda naglala ng lago dahilan sa poon sa kultivasyon, matangdan, kan pagpakultibar sa kabasan, mataro, matangdan, maabono, ma-apply fertilizer, tapos maani, babakalaw, posto, limit na 20 pesos. Ang kilo. Nahilipin, kasama, naghapit natin sa ligaw, sa warehouse. Kaya managbabakar sa panog daan, antay ng bunika. Sumapa mangyayari, kagwa kanin baga, paparoy, papapakal mo sa privado, sa paratuho na presyo. Okay. Anong okay? Jim. Kundikan para uma, maugakan ka na magtanaw. Nagutom kita kanin. Yan. Okay. Ngayon ka nakakuha 8 pesos na nagparoy. 20 pesos nga ning pag-aspigahalan. Sa'yo man nangyayari. Pero sa paroy, 8 pesos. Pinabot. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCG. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwan. Alas 5:32 ninaga. Mga tugang sa morning hirit asin po sa DCGB. Aramon taron mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paringmar. Anong latest? Good Buhian mo. morning, Bibi. Happy Fiesta. Mga taga Kunyan, Santo Domingo. Happy Fiesta, Kunyan. Happy Fiesta po. Manay Agnes. Manay Agnes. Ano na kita? May misang 5 o'clock, Oh. 7 o'clock, saka 9 o'clock. Ayan. Yan ang hapon, misa kung celebrada, alas 4 ng hapon. Alas 4. At tapos may procession na 5:30. Mari kayo, maglakaw-lakaw dyan na po lamang. Ano? Makadoon lamang kita kay Manny Agnes Gulifardo. Ayo. Ade. Atin yun ang handang katulong sa ito ni Kid. Ako sa iling ko, nag-ready na ito si Kid. Aha. Iling ko, oh. Buda Okay. Ako sa iling ko pa rin, nagpakaiter ngo niyan si Jasmine. Baluloy. Nag-iisip ito kasapon pa. Nahiling ko baga pag agi duman sa aming munisipyo naglalakaw. Pero grabe ang ararong mong pigisip. Iyo nga, saan daw nga pwede nga magpakaiter na Santo Domingo na lugar? Gusto ko nga po, sa mga good for 150. Ay, pangyari. Natagan niya ka, may ma-propose. Aday kaya po, makaraon niya po kita. Okay. Ay, good morning. Hey, Manny Oscar, good morning. Oh, good morning po. Okay, headlines ko niyan. Formal signing ceremony sa propestong pagpa-oktaba sa barangay SNSK elections sa Agosto 12. Kinansilarkan Malacanang sigun sa Comelec. Department of Agriculture, sunod na tututukan ang presyon in pagkaon, ang aning lalo pang magbabaan inflation rate. Ay, wow. Presidente Bongbong Marcos na ipagbabaliwala ang mga patakot sa buhay. Mantang Pilipinas, Oh, burnout.
Mabakal ang Yan. Pilipinas nindagdag na BrahMos missile sa India. Ay, wow. May missile kita, ha? Oo. Igwa na pala na duwa. Pira? Igwa ng duwang dati. Ikaw na, madagdag pa. Madagdag pa. Dagdagan. Pira, masarap pagpalagi mga duwa isa na. Oo. Sa ibang aning lugar, ilingon mo sa ibang lugar baga kuan o ning ano niyo, pangurag and missiles. Oo. Oh, igo sa tuya missiles. Oo. Isang kadagol. Mhm. Nagkapirang kongresista na uyam sa desisyong kan Senado na i-archive ang impeachment trial laban kay VP Sara. Oo. House prosecutor na nindugan na dahil patapos ang laban. Oo. Okay, yun man nga. Tama man. DOH, tinatanidan ng publiko sa helang na diabetes. Mhm. Mga senador, suportado ng investigasyon sa investment ng GSIS sa online gambling. Mhm. Presidente Bongbong Marcos na sa Pingaluro, India para sa business meeting. Oo. Bantang Senador Ping Lacson nagpahayag na mas okay na na-archive ang impeachment complaint kaysa sa dismissal. Iyo. Pare, anong pagkaiba ka ito? Ah, Sinaray sa na? kung dismissal dahil na. Then, pag hindi sinaray, piling balikan pa. Madependyan kung halimbawa nagpaboro kaya binirik ang Korte Suprema sa indang ano yan, laging desisyon. Oo. Di mamusyo naman. Iyo man nga. Pero mapuro pa naman. Kung bubukas ang pauday na, Mapuro pa naman. remate na. Pag nagpurutuhan, alam na. Yeah. Kung itong archive, bubukasan o daig. Oo. Okay. Oo. Mga napindyenteng plaka po 2014 sagot 2023 available na sigun sa LTO. The ILG makonduktan in infra audit sa mga lugar na may active fault line. Oo. DSWD, pikokonsiderar na sabay ang mga janitor, security guard as in mga house help Mhm. sa 4Ps. Mhm. Sabay na daw sa 4Ps ng mga vulnerable man ini. Yeah. Mhm. Alright, so sa parbida, mga adlasyon na pagkaaga, ang details po yan at yan 6 o'clock, 7 o'clock, medyo news ka sa DCGP at dyan kang PYS Enterprises. Aha. Hanapon sa namin Mr. Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City, basta radyo. Oo. PYS and dyan, Anton, 7 konektado kung mamasida yung load. From News Base, sino po si Martina. Good morning. Yes. Thank you. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat Parigmar sa mga headlines in the morning. Digdi po sa DCGB. Sandali lang tabi Joshua, tamapon kita sa pag-asa. Baka lamang yaong pasikwan, baka kayo umali na eh. Baka kayo umali na, baka yaong pasikwan si Alexis, matugon minali na. Ito kayo, pag di ako na kakapod, ano yan, mga before 6, nagali na siya, dahil man niya nag-upload, kuha lang niya ako. Magsalangan eh, naghali na gayon. may duda ko, ilingon mo, sa iba na talaga. Aliyon, ngayon na. Madali. Aramon ta daw kung ano ang latest ngunyan. Basag uran bagang ngunyan na aga, di ba? Low pressure kita, gari harayo man ito, tabi na low pressure ta. So saro, may saro kitang harani, yaon dyan sa may Infanta Quezon, inakunhain na ngunyan. Wara na, oh. Alas 5:37 na. Kuha na. Kuha na lang. Nagulit na gayon sa ligaw. Gawin na nga nagkarisipan mo. Mamaya na lang. Palagong ko na muna si Joshua. Ade, palagong na muna si Joshua ta. Ano yan? Nag-forecast po kayo sa ibang radyo. Sa mga print dyan sa Pag-asa. O bueno, aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kasabay si Joshua Bino. Joshua! Magpiesta kita? Mamaya. Ha? Mamaya. May nag-imbitar? Ha? May nag-imbitar? Wala pa? Yung nga ni, na-adit man ako eh. Kung dahil kinag-imbitar, pag nagdumang kita, bunaran na abutan ta kay ni. Posible. No. Pag duminumang ka, dahil lamang kay na ngayon nag-remind. Oo. Nadumang kay Chakaring. Kalendria. Ha? Kalendria. Chakaring ang abutan mo. Di, siyempre, siya mabayad ka. Alaan mo na, pabayaran ko si Chipramer. Wala. Di, gano'n mas marin, sa magduman. Ade?
Wala, magdumang ka, may mahiling mo sa mga dati mong urong-urong kang panahon, makulog mo ang buot mo. Mga kakuro classmate. Mga karo classmate mo kang panahon, makulog lamang ang buot mo. Ade, Basta, dahil ka mag-adita, tayo mo ako. gano yo. Diliton, Gano pigiling ko, gano araw na kayanan. Gano saling ko, madali na. puro bastos na. Gano ko, pag nababurubas kong na, gano pwede na eh. Titokdol na yan. Okay, sige, go. Yes, hello, dito medyo uraw na atin sa paglibot-libot ba niya sa sentro kanina. Na pagkaga. Yes, Rastanto tabi dito Henry sa nagdag yatong barata. Halos sa dating oras na alas 7 ang banggi. Sa indo bang parte? Nagkakantaya o sa may... Saliw na yan dyan. Yan, may stage ba ka dyan? May atop, di ba? Man? Wala, inali na? Oo? Wala na? Naman? Inali na pala. Ay, ko dyan dati. Reviewing stand? Dahil ko ba tanda... Di mo, talaga? Okay. Alam ko yung tingulo station tayo. So ano na, so... Bilog na kang plug Paul pag nag-plug sila mo na eh. Yo. Ano Pero- ang kakanta? Ha? Ano ba kakanta kan mga singers dyan? Pero ang oras mo nakanta, Bicol, English, Tagalog. O siya nung kanta. Talaga? Pero siyempre mga pundo na pag medyo matanga na. Tapos siyempre tayo pwede makapuraw sa mga pagtaraning. Yung nga ni. Gari may nadang ako kansarong Aldo na ang kanta. So, kwan baga, sa silong ni Kaka. May taong nakadapa. Ano kan? Sa silong ni Kaka, may taong nakadapa. Araw-araw ka sunadang ko Oo. Viral? Tapos habang nag-urapos ka kang kamatis. Oo. Narulian? nasa iyan talinipat dyan. Kaya DBC maiwasan ang pagkagubot kan bulos ng trapiko. Tana obserbaran kaya. Bigay sa may partikan kanto kan Regidor Street mo dati Torres. Pag nag-vote ang night market. Wala. Nasa traffic dito eh. Kung sa traffic man, pag halimbawa, nag-aarabutan sa mga paratinda, set up. Medyo napidot ang tinampukan tipo. Anong oras Particular ang dyan sa set may up ano. ninda? Anong oras sit up? Ha? Anong oras ang set up ninda? Before 7. Banggi? Oo. Nasaan night market? Pwedeng gibo na aga na sana yan. Kuha na yan. Ang apodkan, kuha na. Kuning hirit. Baka night market, pwede man sanang gibo na aga. Di. Morning hirit market. Okay. Yada, Biti. Bago na ang oras, 7 to 3. Aha. Ngani ng pag nag-busy naman ang tinampo, pag mga mag-alasing ko na, dahil na makaulang sa bulos kan na traffic ko tabi Henry, na iyon ginibong, iyon ang rason, kung nata nagkaigwalin ang location kan night market na yan. Kung yan, ang bulos kan traffic ko gilari Henry, araw kan dati, ang tinampo, o ang mga behikulo, malawag sa Regidor, malawag man gilari pero matiko na tinda sa wala. Okay. Ayan dito, ang dagdag yatong istorya, mahal si Muli sa movie. Salamat.
Salamat, Joshua sa report. Hali po dyan sa lawa. Yan, tras tanto. Text na po ang mga birthday greetings ha. Pagkatapos si Pading Al, apo ng Tagiaray po ang pag-asa. Then babasahon na po ang mga birthday greetings nindo. Good morning, Pading Al. Pasok. Morning, Pade, mantenido ang pangapudan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi City sa mga barangay officials na reparohon man ang mga line kanal sa saindang kanya-kanyang jurisdiksyon para antisiparan ang tag-uran. Sa memorandum order ni Alcalde Isiam Ismael, may task force na binilogan syudad na manginginot sa mga declogging sa pamamayukan City Engineering Office alagad reparong daiman kikaya at kadakulan kan mga barangay. Kaya yaon man ang suporta na pigahagad sa mga barangay officials na Panginotan na pagreparo sa indang mga kanya-kanyang jurisdiksyon. May mga barangay talaga na bararado ang line kanal kaya madali mag-apaw ang tubig baha aron ganing nagbabagsak naman ang uran. Alagad ang memorandum kan alkalde existido pa man giraray na yaw na sa iyang pangapudan sa mga barangay officials kaya dapat man magtagahiro dahil dahil man kaya kada city engineering na sinda sana magreparo kayan kundi may mga lugar na kaipuhan man talaga na mismong barangay officials ang manginotan sa pagreparo kan sendang kanya-kanyang jurisdiksyon. Iyan pa riyan mo karaskan na informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Salamat Padingal sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Happy birthday. Ay sandali, pag-asa muna. Pag-asa, balikan ta sa pag-asa, no? Balikan ta sa pag-asa. Ano kaya ang latest ngunya? Talagang ora na kayo. Dahil naman ngunya naka-duty si Kwan. Doda ko eh. Dahil naman ngunya naka-duty si Alexis. Iba na magkumbako si Jaime Bordales. Si Kwan na naka-duty ngunya. Si ano ini si Singano sa Ronald. Good morning. Ay, good morning. Good morning po, sir. Good morning. Hindi talay mo pigsim pagkasubago. Ay, nadangog ko, sir. Kaya lang, nagatimpla akong kape. Ay, nailing muna yan. Giripig pa liman-limanan muna ang apod ko, garing. Giripig kwan muna ako, Dahil ka na maapod gila yun. Okay nga, di ko kayang di mag-apod girarin. Naram kong yaong ka. Sana, araw-araw lang ganito. Ano? Aram na. Okay. O sige po, on air ka na, Miss Alexis. Go ahead, tabi. Ako, maray na aga po sa Gabos na nakaantabay sa DZGB para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 8 ng Agosto, araw ng Biyernes. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol kan mamamatian sa rehiyong Bicol ngunya na aldaw dulot ng habagat. Maluya sagod sa moderatong duros na hali sa kanluran, sagod sa timog kanluran ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagod sa katamtamang paghukol nin kadagatan. Para sa LPA na tiga-monitor ta ng huling nahiling sa layong 125 kilometers west-southwest ng Sinait, Ilocos Sur, kung saan ang sentro nito ay nasa dagat arani sa western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, dahil na nakakaapekto itong low pressure area na ito sa anumang parte ng ating bansa at linalaumantang maluwas ining LPA ng PAR ngunyan din na aldaw. Sa update naman sa tiga-monitor tang bagyo sa luwas ng ating area of responsibility, huli itong nahiling sa layong 2,895 kilometers east ng northern Luzon. So, harayoon pa po itong bagyo and ina-expectan na possible by Sunday or Monday
pa ito maglaog ng Philippine Area of Responsibility at kung sakali ay ngangaranan itong bagyong si Fabian. Posible na maapektuhan ang mga lugar sa extreme northern Luzon nitong bagyo kung sakaling ito ay pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility. So, ayun po, tigatayang agwat ng temperatura, ngunyang aldaw, posibleng umabot ng 24 to 33 degrees Celsius. At yun lamang po sa ating weather forecast mula po sa Pag-asa Legazpi. Alexis Ruy Vivar po ang nagbabarita. Miss Alexis, so Yes po, so sir. dating low pressure na pig-abangan ta. Kuan ano? Harayo na masyado dahil na. Opo, sir, paluwas naman po ng ng ating area of responsibility. Oo, duwa baga ito, di ba? Duwa. Opo, so bagyo po ay medyo harayo pa sa Ngunyan at sa Sunday or Monday pa ito posibleng maglaog ng par. Oh, pero di man Opo. sa magka-apekto sa Pilipinas ano? Dahil man siya marani sa to. Maharani man po, pero sa bandang extreme northern Luzon na Ay, sa Ngunyan nako. nga ni Halangkaw na ang niya, location. Oh, sa Bicol dahil masyado ano? Dahil po masyado, Oo. kung makaapekto man ay habagat ang Ayan. possible. Okay. O di mas maray ang bagyo ta naghaharayo ano? Di ba? Opo, sir. Ang tao naghaharan di ba? Ay, baka madagitang kita ni Madam Victoria. Nagadamo gitong niyan. Ay, syempre, pirminaan. syempre. Nagkampungan ni iso tita ko ta. Siya man ngaya, nagaantabay man, dapat daw tigbati ko. Anong din ba ngaran ni tita mo? Jing. Jing, Tita Jing. Good morning po. Badyan kaan baka magpalista pang iba na mapag-greet pa sa imo. Nakulo na kaya ang fans ngayon ni Henlex sa Ligaw. Salamat tabi, Miss Alexis. Ingat ha. Ingat. Opo, sir. Thank you po. Bye-bye. Thank you so much. Yan po ang latest mga tugang na forecast sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Tita Jing. Good morning po, Tita Jing. Mga paradangog ta dyan sa Ligaw. Buna tabi kay Madam Victoria. Yan. Sumama ni Miss Alexis. Madam Vicky, good morning po. Nadaw tamag mahunag ng ngunya na aga. Dahil ko aram. Bueno. Baka may kanta kayo ni Ronald na Bicol, ano? Hindi. Di ba? May Bicol kayo rin kanta. Gika ko na nagong nagkanta kayo niya. Sige, dito muna tayo sa mga greetings natin sa may mga birthday dyan. Happy day. Happy birthday morning, tabi sa DCGB Benji Dapogi, amigo. Diyan kay Madam Ofelia Maravilla, kay Madam Cora Realovit, Rachel Capili Asejo, at saka kay Amada Esplana, kay Melanie Agarin, kay Manay Agnes Mape. Yan. Good morning, tabi sa mga taga City Treasurer's Office. Birthday to you. Hello. Good morning, BP. Kahamba. Hindi ka mo ba na dumi na kulsutiyaon mo? Answer sa kinaugma ko, tanakampang ko si Rochelle Boda, si Madam na Sally Kasuapon. Sabi mo kang kamaugma. Boda, bibi yung bubinakal kiduwang ticket duman sa dinner for a cause. Bako, kahapon pa ikaw maugmakaan, talakapat ka. Ngunyan, mas maugma ka ngunyan kasi nagdagdagan yung tiyaon mo. Kama na. Pig-divert ko na nga sa oron. Dayo pa na ako pig sa kaya. Pig-divert ko na nga. Dayo pa na ako pig-uyunan. Patapuson mo na nga niya ako. Mamalisahan kita. Patapuson mo na nga ng gusto kong tataramon. Oo. Madisimbre na baga. Pag ko lang tiyaon mo. Pero pag sa ligaw, okay lang. Tulong na naaganan.
Christmas na. Basta, magmon na gumanyan. Luwag na kung magmon pagkaga. Madadagdagan pa sa agay. Dahil may ito naka-duty. Sa aga? Madadagdagan pa duty noon. Otro duty, baka otro mga... Tiyo naman, tiyo. Lato sa mga salmatana ka dyan. Okay. Weekend magamipin. Dapat everybody happy. Basta mo lang katungo naman ultol kang salmatana ka. Oh, yun lang. Sa gahapon ko naman ako mag-duty o sa next week pag-duty. Good morning, Abel Balmaceda. Good morning, amigo. Gari nga may pag-asa. Iyon man talaga, amigo. May pag-asa man talaga. Yaon, Permi. Morning po. Mata na po. Gari nga ulokon nga si... iyon man ang ano, Jerel Adi. Henlex fans. Morning to all. Kada talaga ang tunay. Cheryl, maray na aga, amigo. Ika na talaga. Good morning, Engineer Danny Chan. Uy, bossing. Maray na aga, tabi. Sabi ni Engineer Danny Chan, good morning, Kadoroy. Salamat po, amigo. Maray na aga. Long time no si amigo, Good morning, tabi sa imo. Happy birthday to you. Aha. O ano yun, nahiling ko ngayon so viral video ka mabae na linustaban. Ay nako, pigdudutan kan holy water simbahan. Kung saan ayo baga. Yung migoy pinasarado kang arsobispo talaga so simbahan. Nagnigar baga ito. So ano yan, so content creator. Nagnigar siya. Kung nagkakadispensa. Tabi, di ba? Ay nako, nagdemanda siya nagibo, ano maka-testify ka to sa video. Di ba tabi, Promencio Bernal. Yan. Happy birthday! Sa tuya, tabi na mga birthday celebrants ngunyan. Good morning, pakigreet po our grandson Apollo Noah Lagana Mansilla for his second year birthday. Yan. Happy birthday po. Mogmahon ako sa imo, sir. Kikiligon pong maray. Garo man sana po namimiripit sa kakiligan. Good morning. Happy birthday to my mother, Nelda Calleja of Santo Cristo, Daraga Albay from Milet, Brigado. Good morning po. Sir, pwede pa call attention kay Mayor Vic Perete patungkol sa prime water dito sa Daraga. 1 week na pong walang tubig, meron na namang pong bill, wala man tubig. O yun nga nang pigasabi. Happy birthday po kay Ampi Magdaong ng Banyag. Salamat from friends. Good morning, Tabi, sa mga taga Banyag. Happy birthday kay Ampi Magdaong. Pabati po, happy birthday sa sakong mama na si Esther Liaser dyan sa Saknangan, Pilar Sur, Sogon from Malo. Yan. Happy birthday po sa imo. Good morning, bossing. Natatabi day pa social media pension kan mga senior citizen. Ay, ihaputan naman iyan. Mahagad tabi ako CP number Dr. Roa. Ay, day pa akong CP number na pigpapanao si Dr. Roa. Agibuhon na lang po nindo. Magduma na lang po kami sa kamusa. May pigano si Dr. Roa, Dr. Philip. Anong oras po sa imong kwan? Anong oras po sa imong alat ko na, baka igwa ko, alat ko na ha, tabaka malampasan ta ini Ma'am Ruby, kas bago ka pa Ma'am Ruby na naman na, mapungkan na naman dyan Ma'am Ruby kan sa imo na naman na pagkagag, asikaso nata, ano yan, oras na kang kwan, kan trabaho, mag-atab ka naman sa kwan mo tabi, sa imong, ano yan, sa imo na, mag-atab ka, sa bagong abri. Lat ko na ta, anapon ko, may tinaos ako, si Dr. Rowa na number na, ang aram, Roa, Philip Roa. Ano ito? Baka lamang igwa may lang hamta. May pigatram siya sa kuya na aso kanya duty niya aso oneo. Ay, wait lang. So, clinic hour
Anong clinic hour? Ay, daig ko na wara. Dr. Philip, good morning. Mata ka na po. Anong aldaw ang kuan mo? Clinic hour, kuan mo tabi. Clinic mo sa Esteves. Sa Esteves ini, so Dr. Philip, tabi. Wala, waring. Ay, baka naman sa, kuan, Totoo, Dr. Philip Roa, good morning. Pasyatot po sa birthday niya ngunyan, Lin Luna Asikate Tominio. Happy birthday. More birthdays to come. Ingat, Permi. I love you, Permi. Yan. Good morning, Henry M. Tawag mo po Daraga Water, tawara tubig digdi sa Tagas, Daraga Albay. Ano na yan? Duman sa Saro Bagan na subdivision sa Manila. Nagpetition sa mga kwan, sa mga miyembro. Nagsurat sa water, local, water, board of waters ko dito, nalingawan ko. Sinda na mismo nagpetition duman. Ay, nako. Sige po, apulan ta naman taon ha. Happy second birthday po sa aki kong si Algin Delgado. May God bless and give you more blessings for you to fulfill your dreams in life. We love you, anak, from Mama Jean and Papa Alex. Salamat po, Kuya Henry, sa bilog na DCGB. Yan. Welcome po. Happy birthday. Happy 22nd birthday. Yan. Happy birthday, Tabi. Okay na? Bueno. Happy birthday. Ay alas 6 na, mapaningit ko ta ako. De bale, kung kita nakapaningit sa morning hirit. Pakigreet po, happy birthday kay Gerald and Charlotte. Charlotte from OCCR family. OCCR ba to? Baka OCNR to. OCC man principal to. OCCR sa Office of the City Local Registrar. Yan. Sa Office of the City Registrar. Tabi dyan sa City Hall. Good morning. Happy birthday kay Gerald and Charlotte from OCR family. Okay, sige po. Good morning. May pig-chat si Ma'am Bandali na. Igapag-isar ako na iling na-chat regarding birthday. Ito kay Ma'am, Grace Bunaobra. Happy birthday po kay Jonel Bien, Luis Manuel Cañeta, and Jean Canalda. More birthdays to celebrate and have a great day. Yan. Sabi man ni amigong Abel, Migo, pigi na iyan na bo. Ano ito? Super. Sige. Okay, Migo. Salamat, Abel. Good morning, Dr. Glenn Isip. Amigo, maray na agad tabi sa imo. Kumusta ka? Dr. Bato, Glenn Isip, maray na agad tabi sa imo, amigo. Ha? Ingat permi, amigo. Alright. Sandali lang bago kita mag-start kan sa tuyang mga balita. Happy birthday kay June Banwa from Pading Ed Avila. Uy, birthday pala ni June Banwa ngunyan from San Fernando, Santo Domingo Albay, from Pading Ed Avila. Ay, Manong Ed, gari duda ko, diba kita pwede makipiesta kay June Banwa, ta birthday pala ngunyan. Kaya nga San Fernando, harayon man sa sentro, adi, alanganin man. Di kung bako fiesta ang kaunon ta, kuha na lang, kung bako fiesta, birthday tabi ang dumanon ta, di. Pakalibre lamang kita ngunyan na daw. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay. Featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa magkamo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:07 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Biyernes, Agosto 8, 2025. Headlines kan mga bareta. Presidentes kan Barangay Binanuahan, Gugon, asin Rawi sa siyudad ni Legazpi naghagad din tabang may kinaraman sa mga postinin kuryente asin telco wires na peligroso na sa sendang residentes. Longest longganisa, bodol fight, matrayompong ginibo kasodma sa Ginobatan, Albay. Sa lado nasyonal, formal signing ceremony sa propestong pag-oktaba sa barangay NSK election sa Agosto 12, kinansilar kan Malacanang sigon sa COMELEC. Department of Health, pinatanidan ang publiko sa helang na diabetes. Sa ibang nasyon, paghururo ni the Russian President Vladimir Putin asin Ambassador Witkoff. Sa business news, GCash mabugtak nin bagong features para limitaran ang online na sugal. Health news, mga simpleng aksyon kontra sa flu o trangkaso, pedaluwas kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal.
Nagabot o nagpaabotin agrangay ang mga residentes kan Legazpi City sa mga barangay kan Binanuahan, Gugon asin Rawis manungod sa mga poste nin kuryente asin telecommunication wires na nagdadala din peligro sa kaligtasan kan mga residentes. Enot kay ni pinaabot sa DCGB News ang reklamo kan mga residentes sa Purok 2, Barangay 22, Binanuahan, kung saan sigon kay punong Barangay Jerry Grajeda ang sarong poste na nasa compound kan sarong pamilya wara ng laog ang puon. Sigon kay Grajeda, ililipat na kan Aleco ang mga kable ng kuryente sa ibang poste alagad o kaya ilinilipat na kan Aleco ang kable ng kuryente sa ibang poste alagad ang hinalian kay ni dai pa natatangkas kan Aleco dahilan tamay mga telco wires pang nakatakod. Pinaghaditan man ini kan opisyal na dahilan kung nata diit na ang o baka diit na paros-paros, posibleng matumbay ni asin makadanyar sa mga propiedades kasabay ang mga residentes. Dagdag pa ng opisyal na kasurat na sinda o nagsurat na sinda sa manihamiento kan Aleco, mantang nakapadala naman sina nin surat sa opisina kan City Engineer's Office asin ipinaabot na sa mga telco alagad sa sarang kumpanya kay ni ang nag-aksyon sa kod ngunyan. Nagtapon ako kay Engineer Lucilo kang Adeco na kung pwede niya pagtabangan, magkadema niya itadi. Agad, delikado na. Then yung ngayon pwede aliyon, sa may agreement ngayon ka ng Adeco sa telco, na hanggang nakakabit ate, pwede aliyon. Tumi naman nakasud na sa loob, naggibo na pag-inspeksyon, dahil man dahil sa kiway dumaan mo niya, na igwad yung man tinaram sa kuya, tinexpigde, ipang telco. Mientras tanto, sa Barangay Gugon man ipinagreklamo kan mga residentes ang nakatagilid na konkretong poste na may posibilidad na matumba sa tinampo kan nasabing lugar. Sa entrevista man kan DCGB News kay punong Barangay Tesnas, pirang bisis naman sindang naka-follow up kan ipinadrang formal letter sa manahamiento kan Aleco asin City Engineering Office alagad ay pang aksyon manong udigdi. Apera kan nakatagilid na poste, problema man kan barangay ang underlying mga wires pati na ang mga metro na hababa. Ang pagkakatakod na posibleng maabot kan mga residentes, partikular na kan mga kakian na pwedeng magkausanin aksidente. Haro pa nga ni po yan na dawanan mi man doon kang barangay council na ping ano mi man po sa mga telecom po baga na mga underlying wire. Pag may nagdidigdingani po na nagpapaaram na makaagna naman ki ang mga wires. Ikataraman ko man sa inda na sa mga diin na nagpa-function na linya or na subscriber ninda na dapat may obligasyon na sinda na haliun. Nakakadagdag pa po. Minsan nagraralaylay na po. Minsan kami na po ang nagpuputol kaiyan kang mga pag nag-aagi pa ang mga motorista. Delikado po. Tingog ni punong Barangay Naskan, Barangay Gugon, katakod kan Bareta, sa giraray po na mapadalin surat ang konseho man kan Barangay Rawi sa Legazpi City. Sa manahamiento kan Aleco, tanganing hagado na masalidahan ng mga poste nin kuryente sa barangay, partikular na sa Purok 4 dahilan sa babao na ang mga ini, asin ang mga kontador, halos maabot na kan mga aki. Sa entrevista kan DCGB News kay punong Barangay Joel Orozco, September 2016 pa kan ipinaabot nila ang problema sa manahamiento sa pagi ng resolusyon kan enot pang APEC nangunyan Aleco na alagad daiman na aksyonan ang nasabing concern. Nag-follow kami. Hanggang so nag-request, yun ang sinubo ko niya kung niyang request ka. Kamu na mag-demand. So until now, wala pa mga aksyon. Ano na-request sa Aleco? Kasi baka Aleco nangunyan na na. Yan ang sa nakulaan na problema. Diyan kaya kan, kung kaya lang kang barangay electrician, titiraw ng kang barangay electrician. Tingog ni punong Barangay Orozco kan makaulay kang DCGB News. Mientras tanto, sa pahayagman kan o sa entrevistaman kan DCGB News sa Aleco, sinabi kaining magpapadala sa surat sa inang opisina para hagadon ang pag-relocate kan mga poste tanganing mapuunan na naagihan ang mga proseso. Sa enot man nalakdang kan opisyal na hiling na bako sana ang mga linya kan kuryente ang nag-apektar sa poste pati na ang mga telco wires kan manibaybang network. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Supply nin paroy, asin baga sa Bicol, supisyente. Sa ibong kan raot kan panahon, kanakalis na simana, sigon sa Department of Agriculture. Angel Mostasa sa detalye.
101% supisyente ang supply ng parayasin bagas sa Bicol Region sa ibong panraot kan panahon na namatayan ka nakalihis na simana. Iniyan pahayag ng Department of Agriculture Bicol Assistant Agricultural Program Coordinating Officer Jason Gonzales kung sa iyang sinabi niya na iman masyadong naapektaran ang mga tanuman paroy ka na tag-uran o pag-uuran. Sigon kay Gonzales, nagpapadagos naman ang intervensyon na ipitatao kan DA Bicol sa mga Bicolanong paraoma araw kan distribusyonin asistensya para sa pambakal ng fertilizer sa pagtaonin mga banhi at ibaba. Enot naman ay pinangapudan kan DA Bicol sa pangyayari ni Regional Executive Director Rodela P. Tornilla sa mga Bicolanong paraoma na magparehistro sa Register System for Basic Sectors in Agriculture RSBSA para sa mga insentibo at kompensasyon na ipigtatao in kasubay madistroso na tinanoma. Mga dagdag na bareta, Angel Sarza, DCGB News. Sobra po sa 10,000 na mga longganisa ni pinagpresentar sa ginibong longest longganisa Bodol Fight kasudma sa Ginubatan Albay bilang parte kan Longganisa Festival ngunya na taon. Sigon kay Mayor Ann Gemma Anghoko, naging bukas ang aktibidad sa palibot mantang naging eat all you can ang basis kan aktibidad. Naging imbitado man sa Bodol Fight sinda Albay Governor Noel Rosal, Vice Governor Diday Co as in representante kan Provincial Tourism and Culture and Arts Office. Dahil pa kan official na ang Bodol Fight saro sa main highlights kan Longganisa Festival ngunyan na taon na madurar sa Agosto 15 ngunyan na taon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Infestasyon ng langaw sa mga manukan sa Ginubatan Albay, siniguro na dain na mauulit pa. Jimmy Nasalita sa report. Matipat ako. Mientras tanto, ipapanyato ng mga bareta pinaka-total na quarry revenue. Asigurar ni Arvin Kim Adra, ang cluster manager kan 6-in-1 Corporation, kung saan anom na poultry farm ang kapot niya sa Bilog na Albay, kung saan dahil na mangyayari ang dating problema na fly infestation. Ini sa rason na nagkaiguan na in-depth na pag-aadal ang manayamento kung saan nahabo maninda na mangyari ang infestasyon in langaw asin kada bis narireklamo sinda sa radyo asin sa mga lokal na gobyerno. Ang ginibo, primero, siniguro na maging malinig ang luwas asin laog kan mga manukan. Ikadua, ang mga pigbabagsakan kan mga ipot na dating mga tarimang plastik sa ngunyan sa sinaralidahan na ninda nin rice hull o ata nin paroy. Sa pag-aadal kan 6-in-1, epektibo ang ata dahil sa primero ang mga larvae dahil mabubuhay ta mainit sa ata mantang mabuhay man ang mga init tutukaon ini kana mga manokong kaya maiwasan na ang pag-develop nin langaw. Pasado kay Mr. Kim Adra natisting na ninda ini sa ibang mga poultry farm arukan sa Ginubatan asin latest sa Barangay Sipri sa Pulangi kung saan kasudma nakaiba ang DCGP nyo sa inspection sa manukan sa Pulangi. Base sa obserbasyon talagang daina ni presensya nin langaw bako arog kan dati na talagang widespread ang langaw sa kapalibutan urog na kon harvest time. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Total quarry revenue kan probinsya sa Albay sa bilog na bulan in Hulyo, ililuwas na kan opisina kan Provincial Environment and Natural Resources Office. Bareta kay Karen Ala. Iluluwas man kan Provincial Environment and Natural Resources asin kan Provincial Treasurer's Office ang pinakahuri asin total na datos kan quarry revenue kan probinsya kabilog ng bulan kan Hulyo. Sigun kay Tenro OIC Engineer Eduardo Matias, may mga i-assess pa asin konsideran ng sources of revenue asin iba pang bagay ang duwag opisina kanganing makuha ang pinaka-figure kan revenue sa quarry kan probinsya kabilog na bulan kan Hulyo. Kailan ta matatandaan,
itong na-report na 22 million pesos na quarry revenue, initial pa man sana sa kadahilanan na puminuon sa datos na petsa 1, kagkod 22 man sana kan tuminalikod sa bulan. Kung kaya may iluluwas na sumadan opisina sa bagay na ini, kanganing maaraman kan publiko kung piraan pinakatotal na nakolekta kan probinsya sa quarry durante sa peryodong tuminukaw si Governor Noel Rizal bilang gobernador kan probinsya nin Albay. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal na sa linyaman si Al Armario sa dagdag na report. Mga darakulang project na sa Albay, lalo sa Legazpi City, titutukan mo niyan ka na Bicol para maimplementar na asin pakinabangan na kan publiko halay sa gobyerno nasyonal. Sigun kay Congressman Attorney Pido Garbin Jr., pigpa-follow up na ninda ang planong pag-convert kan dating airport sa Barangay Cruzada na magiging business center. Iguro na ini ninda asin ang DOTR Siriman ang Department of National Defense na may sadiri kan lugar. Ang kuryente, nasa proseso na ang bidding sa 1.3 billion na budget kan Aleco para sa total rehabilitation. Ang tubig sa Legazpi, nasa proseso naman sa paagi kan LOA to LCWD. Ang pumping station na planong itugdukman sa may Kabangan area asin iba pang mga darakulang proyekto. Ang gabos na ini iyo ang titutukan ko niya ka na Bicol para pakinabangan na kan mga Bicolano. Alarmario, DCGB. 200 milyon pesos na kantidad din asistensya gustong hagadon kan LGU Daraga sa Bicol Party List. Joshua Bino sa report. Sa bahagi din sarong formal na resolusyon na ipinasar ni Konsel Attorney Ayan Makasinag asin inaprobaran kan mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daraga Alba 200 milyones pesos kantidad din financial assistance na tigmamabot mo niya na i-request na Sangguniang Bayan kan Daraga Albay sa Bicol Party List sa paagiman ni Congressman Elizalde Co. Sigun kay Konsyal na iyo ang main na proponent ka na sabi nga resolusyon ang 200 milyones kantidad din asistensya ini iyo ang gagamiton para mag-develop asin mag-construct in water supply system lalong-lalo na tuman sa mga barangay na dipig-abot ka supply ng tubig ali sa Daraga Water District o kaya sa Prime Water. Sigun kaya Magalona, partikular na bubugtak ang mga water supply system na ini sa southern barangays kan Daraga Albay. Din ka suman pa onrahan kan Bicol Party List ang 200 milyones pesos kantidad din asistensya asin marealisar ang mga water supply system na ini. Ini ang nakatabang sigun kay Magalona para makadagdag supply ng tubig sa mga harayong barangay kan Daraga Albay. Asin kung magkaigwanin makusog na supply ng tubig, kaya kaining matabangan ang mga barangay sa sentro kan Daraga Albay. Pero ini sa mga pigiling na paagi para masolusyonan ang haloy ng problema sa tubig kan Daraga. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Tali pa sa barangay San Vicente Church sa Tabaco. O sa may barangay San Vicente Church sa Tabaco City, hahalio na bareta kay Jomar Bien. Igwan na sa hanggang sa katapusan kan bulan na Setyembre ang mga paratyenda sa Talipapa digdi sa atubangan kan San Vicente Church sa Tabaco City para magtyenda asin papahalio na sinda. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni City Councilor Roy Bon, Chairman ng Committee on Economic Enterprise and Public Market kan syudad o Sangguniang Panglungsod kan Tabaco. Sinabi ni Bon na nagpaabot sa indanin informasyon may sadiri kan pribadong daga na nabubuktakan kan Talipapa
na kinakaipuhanan ninda na daga nagagamiton sa ibang bagay. Kaya nagagading tabang sa lokal na gobyerno na mapahali na itong mga paratyenda sa naunambitan na talipapa. Sigun kay Bon, nag-aksyon man tulos ang LGU Tobacco as in ipighanap nin lugar na pwedeng mabalyuhan ang mga ini. Asin matrayong kumaninda na ikuanin lugar, haraniman sa naduban sa may simbahan asin medyo mas ariglado na sa laog-laog na porsyon na dahil makakaulang sa tinampuan mga panyenda sigun sa konsyal pinaisinama ninda ang mga paratyenda asin pig-inganyar na makipagkooperar ulit sa katapusang kan Setyembre sinda iyo at papali. Una, ang lugar na babalyuan sigun kay Bon iyo an nakatalaan na ipreparar ka lokal na gobyerno kan tabako para maging ariglado asin bako masamok ang mga magbabarakal sa naunambitan na bagong talipapa. Yan ang report, Jomar Bien, DZ. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Mabalik ang GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee at Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, Ibalong, Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin,
maraming aray sa katawan, organ failure, madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27 nin pagkaaga. Padagos kitangunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Sisiguraduhon po ni Senador Bam Aquino na ipapasunod ng tama ang masustansyang pagkaon para sa Batang Filipino Act o Republic Act 11037 para ma-resolba ang problema sa nutrisyon kan mga aking estudyante. Inian sa iyang isusulong bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education para masiguro na may tama na nutrisyon ang mga estudyante hali sa kinder hanggang sa grade 6. Sigon kay Senador Aquino, importante na masiguro na may tama na nutrisyon ang mga estudyante para makatabang sa indang pag-aadal. Tiniwanindo ni Aquino na kaipuhan na masimbagan ang pangangaipo sa nutrisyon nin mga aki para dahil sinda maging pandak asin dahil maapektuhan ang sa indang pag-aadal. Si Aquino ang sponsor asin co-author kang masustansyang pagkain para sa Batang Filipino Act sa iyang inot na termino sa Senado. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, posibleng dai malawos ang formal signing ceremony sa propwestong pagpapauktaba sa barangay asin sangguni ang kabataan elections nunya na taon. Sigon sa Commission on Elections sa COMELEC, nakaresibisidanin informasyon na dai malalawos ang pagpirma sa Malacanang sa Agosto 12. Gustong sabihon, automatiko ining maglalaps into law o magiging lay ang propestong ibalyo sa Nobyembre 2026 ang barangay asin SK elections. In kaso de mapirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., siniguro man kan poll body na diretso man giraray ang sa indang preparasyon para sa nasabing ehersisyo politikal. Sa ibong nalado, uminabot sa sobra sa 1 milyon ang numero kan mga nagparehistro para sa barangay asin sangguni ang kabataan elections. Kasabay kay ni padagos man ang pag-inganyar kan COMELEC sa publiko na aprobit saran ang voter registration sa iba-ibang lugar sa nasyon sagkod sa Domingo, Agosto 10. Nangako mga tugang ang Department of Agriculture o DA na madublikayod painit tanganing mamantiner ang padagos na pagbaba nin pagluya kan inflation sa nasyon. Inotang ipinahayag kan Philippine Statistics Authority o PSA na nagluya sa 0.9% ang inflation sa nasyon kan bulan nin Hulyo. Nagluluwa sa report kan PSA na ang pagbaba kan presyo nin pagkaon yung pangenot na kausa kay ni lalo na ang maabot sa 16%
na ibinaba ang presyo kan mga produktong mais, asin, bagas. Tinawalindoan ni Agriculture Secretary Chu Laurel Jr. na sa masunod na hampangon kan ahensya ang dagos ng pagbaba sa presyo nin bagas, asin urig na asin gibuhon na barato ang duwang commodities tanganing ma-mantenir ang magayon na dalagan kan inflation. Nangako man si Secretary Laurel na nagkalinyada na ang nagkapirapang programa para sa duwang produkto kung sain ang hag industry pigaplano na kan gobyerno nagibuhon na available ang ASF vaccine bago matapos ang taon. Pag-adalan man ang nagkapirang patakaran na pigusunod sa importasyon ng karne, asin, urig. Mantang sa bagas, punteriya kan DA na mapababa ang presyo gikan sa dating ipinataw na maximum suggested retail price para sa 5% broken imported rice gikan sa dating 45 pesos per kilo, asin gibuhon ining 43 pesos kada kilo. Daipig babaliwala ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gabos na klase nin patakot sa iyang buhay. Kasimbagan ini kang presidente sa interview sa sarong Indian media na first post may kinaraman sa iyang state visit sa nasabing nasyon. Sigon kay Marcos, dahil niya igigilid ang patakot sa iyang buhay pati nanggikan kay Vice President Sara Duterte. Dahil man nasimbag kang presidente na hapot kung kakayahon o kung kakayahon ni BP Sara ang para magplano in asasinasyon kontra sa iya. Sinabi niyang wala siyang oposisyon magsabi kung kayang gibuhon ini kan Vice Presidente kontra sa iya. Magigirumduman na nagpatakot si VP Sara sa Presidente kay First Lady Lisa Marcos asin House Speaker Martin Romualdez kan Nobyembre 2024 sa rong press conference. May kinaraman sa isyu kan pagbalyo kay Attorney Lita Lopez sa iyang chief of staff gikan sa detention facility kan Kamara pasiring sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong sa kakusugan kan investigasyon kan Quad Committee sa isyu kan sa iyang intelligence fund. Ipinahayag po ni Presidente Bongbong Marcos na mabakal giraray ang Pilipinas ng kadagdagan na BrahMos supersonic missiles gikan sa India para pakusugon ang depensa kang nasyon. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni PBBM na nakahuron niya ang mga soldados na nagagamit nin BrahMos asin sinabing kulang pa ang missiles para sa proteksyon kang nasyon. Sinabi ni Marcos na sa iyang 5-day visit sa India pon kan Agosto 4 sa Gungunya na aldaw Agosto 8 ang BrahMos deal parte kan military modernization kang nasyon sa tahaw kan tensyon kan sa West Philippine Sea pero piglinaw kan presidente na bako ini preparasyon para sa gera. Nauyam ang mga kongresista sa Kamara sa naging resulta kan botohan kan Senate Impeachment Court may kinaraman sa impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Ini matapos na makuan 19 botong pabor, 4 ang kontra asin sarong abstain sa motion na i-archive ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Para kay Akbayan Party List Representative Percy Sendenya na makasupog ang naging lakdang kan Senado dahil mas pinili ng isuko ang sa indang libertad asin voluntaryong tinuwadan ang sa indang mandato sa konstitusyon. Tinabi niyang ang desisyon na archive ang impeachment trial kan Vice Presidente sarong pagtraidor sa konstitusyon asin sa kamabutan kan manuaan na maaraman ang katotohanan. Para kay Representative Chel Jokno na mas maray kuta na hinalat sa nakan Senado ang desisyon kan Korte Suprema sa motion for reconsideration na sinumeter kan Kamara de Representantes bago guminibo nin aksyon. Malinaw ang kagustuhan kan Senado nagadanon ang articles of impeachment asin ibasura ang paninimbagan as kanhalangkaw na opisyal sa gobyerno. Mientras nanindugan man si House Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua na dai patapos ang laban kan House panel. Sinabi niyang dai mapatanyog ang prosecution panel para sa objetong isulong ang hustisya asin paninimbagan. Sinabi ni Chua na ang lakdang kan kadakol na senador
iyo ang pagsayuma sa due process sa namamanuaan na nagkukurahaw nin paninimbagan o accountability. Tinawanin doon kang prosecutor na posibleng matraso kay ni ang paglaom para sa paninimbaga na sinustisya alagad day kay ni natapos ang sa endang laban sa impeachment trial. Mga tugang nagpatanid po o nagpagiromdom ang Department of Health sa publiko may kinaraman sa paglangkaw kanhelang na diabetes. Sigon sa Philippine Statistics Authority, ang diabetes iyo ang ikalima sa panginot na helang kausanin pagkagadaan sa nasyon. Base sa datos, 4.34% kan populasyon kan Pilipinas ang apektado ka nasabing helang. Higon kay Dr. Daverick Pagsisihan, Board of Trustee kan Philippine College of Endocrinology, Diabetes and Metabolism, na importante na mas kidaing namamatean basta 35 anyos na magpa-test para sa diabetes. Pero para makaibitar sa diabetes, dapat kumain mas doon siyang pagkaon, regular na mag-ehersisyo, mantiniron ang tamang timbang, day magsigarilyo, asin mag-vape, ibitaran man ang pag-inom nin alak, asin mas kidaing namamatean, sigon sa Department of Health, magbisita sa pinakaharaning health center na nasasakupan. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kay ni alas 6:39 ninaga. GB News Express. GB News Express. Hiyang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building,
Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate. August 24, konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta, pagkakonsiderar po ni US President Donald Trump na naging pagmagayon ang paghuron ni Russian President Vladimir Putin as in US Ambassador Steve Witkoff. Nasa Moscow ngunyan si Witkoff para enganyaron si Putin na magsimbag sa ceasefire na pigusulong kan US as in mapundo na ang labanan ninda sa Ukraine. Ang nasabing paghilingan kasunod kan pagnagarani na deadline na pigtaw ni Trump sa Russia na mag-uyon sa ceasefire asin kapag dainin nangyari, papatawan niya nin mas magabat na sanksyon. Nakahuron man ni Trump ang nagkapirang kaalyadong nasyon sa Europa kung saan nagtutubod sinda na dapat matapos ng kariribokan entry kang Russia asin Ukraine. Magigirumduman na pinatanida ni Trump ang Russia sa sendang napapatawan nin halangkaw na taripa asin magabat na sanksyon ang mga produkto ninda. Si Henry Maceda. Business News. Magkakaigwa po nindugang na safety features ang GCash para tabangan ang mga users na makontrol ang sa indang access sa online na sugal. Sigon kay Juan Carlo Puno, Chief Financial Officer kan Globe, na may pugol na GCash na may pugol kan GCash, sinabing posibleng magtalaan ng users ng sariling top-up limit pati na ang paramiantras o permanenteng self-ban gikan sa gaming merchants. Saro ini sa mga lakdang kan GCash para isulong ang responsible gaming sa tahaw kan pangapudan hali sa nagkaprang legislador na higpitan ang koneksyon kan e-wallet sa online gambling. Apera sa bagong limitasyon, dadagdagan man ang lakdang para makapaglaog sa gaming site sa laog kan GCash app hali sa dating tulong click magiging 5 na. May mga pagirumduman ang G-Life manungod sa responsible gaming. Dahil man tutugutan na magsugal ang mga users sa edad na 20 anyos pababa. Susog sa regulasyon kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ang bagong feature, parte kan mahiwas sa inisyatibo kan GCash mantang piglaoman ang pagluwas nin bagong guidelines hali sa Bangko Sentral ng Pilipinas para higpitan ang online gambling gamit ang digital wallets. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. May anom na simpleng aksyon ng mga eksperto sa salud ang aning mabawasan ang peligro sa trangkaso o flu.
Sigun sa India para maging ligtas sa trangkaso, mag-avail kan first shot nin anti-flu vaccine. Magtakop kag nag-abo asin nagbaon sa tissue o panyo asin i-dispose inin tama matapos gamiton. Magugas ning kamot, magtinir sarong kung maraot ang pagmati. Ibitaran na magkaigwa ning close contact sa taong may helang asin iwasan nakaputan ang mata, dungo asin ngimot. Asin kung may sintomas, magkonsulta sa doktor. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. GB News Express. News Express. GB News Express. Thank you pa rin Mar. Mientras tanto, latest na forecast na kamugtakan kang panahon. Kasabay si Miss Alexis Rui Vivar. Para sa magiging kamugtakan ng katuyang panahon, ngunyang petsa 8 ng Agosto, araw ng Biyernes, asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol kan mamamatian sa rehiyong Bicol, ngunya na aldaw, dulot ng habagat. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa kanluran, sagkod sa timog kanluran ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol nin kadagatan. Para sa LPA na tiga-monitor ta ng huling nahiling sa layong 125 kilometers west-southwest ng Sinait, Ilocos Sur, kung saan ang sentro nito ay nasa dagat arani sa western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, dahil na nakakaapekto itong low pressure area na ito sa anumang parte ng ating bansa at ninalaumantang maluwas ining LPA ng PAR, ngunyan din na aldaw. Sa update naman sa tiga-monitor tang bagyo sa luwas ng ating area of responsibility, huli itong nahiling sa layong 2,895 kilometers east ng northern Luzon. So harayoon pa po itong bagyo and ina-expecta na possible by Sunday or Monday pa ito maglaog ng Philippine Area of Responsibility at kung sakali ay ngangaranan itong bagyong si Fabian. Posible na maapektuhan ang mga lugar sa extreme northern Luzon nitong bagyo kung sakaling ito ay pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Ayun po, tigatayang agwat ng temperatura, ngunyang aldaw, posibleng umabot ng 24 to 33 degrees Celsius. Yun lamang po sa ating weather forecast mula po sa Pag-asa Legazpi. Alexis Rui Vivar po ang nagbabarita. Mientras tanto, mga tugang iyang pala ng detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran asin Angel Mostaza, si Jenny Balyaran asin Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibig ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sana magsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamot. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, posible po yan na makuha. Kung ang sarong tao, padagos po na nagiinom nin alak o sobrang pagkaon po nin taba. Tapos, ang kaugmahan, kundi kita magbabago, tanganing magmangatay, kay kuan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para sa proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dai, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing problema nga atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pili na butika nationwide. Okay. Wow. Okay. Wow. Saro dang maskulado. Paborito kan mga estudyante. Pero ang sayang pagiging maskulado, gusto niya da kapwa maskulado man. Grabe man na. Joshua, anong latest? Uha. Good morning, Bibi. Morning. Good morning sa mga palantabay. Henlex palan. Henlex. Giri baga so sa agyang kantinampo? Luzon Expressway. Giri baga agyang kantinampo akan pasiring sa Manila. Good morning sa mga taga Balaguer. Wara tubig. Salbatana. O mga ahin nga ang Balaguer o yan sa may likodan kan saod kan daraga. Wala na ang tubig. Ano ba yan? Happy 18th birthday kay Rashida Lirica Lorica from Tita. Yan. 18 anyos na si Rashida Rica Lorica. Happy birthday. Okay. Uha. Sisay daw ini. Na. Nasarong part-time instructor. Na may dinarang estudyante. May dinara na estudyante? Na estudyante niya sa sarong sikat na pansitan. Ang estudyante gini, man dahil BP, ang puro paborito ni sir sa klase. Ako girl ang dinara niya. Hulaan ko.
dawagan mo na. Abangan. Pero, Ungon yan. tangali kay reparo, iliba pa kayo ni sa sarong kaklase. Alagad ang pigna nga lasan, kaining si Sir. Brusko. Pero, lalaknit ang paborito. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan. Gari, buryo mo na. Gari, buryo mo. Gari, buryo mo na. Gari, buryo mo duman sa, ano yan, sa resort ni Jack na Reyes. Reyes Beach? Buryo ngon. Tapos, Buda ang duwang estudyante, pwerte ang ponsip. mali nga, na-realize ko, mali nga kampanon, wala pang baritang kulan ng prit, ano? Tata, Basta, tindak, kan mga panahon, mali nga, wala pa kayo na segment na ini. flagrante delicto. Wala pa man ako sa kuwan, wala pa man ako sa radyo kayo. Ay, yaw naman pala ako sa radyo kang panahon. Wala man galing kay mga blind item kayo sa Legazpi. Gawin ko ni Guana, pwedeng nabiktima kita. Na, ano nangyari? Ang pakatapos na magkaon, asin pauli na kota, digdi na pinagpuo na maging malikot ang mga kamot ni Sir. Ay pangyari sa maoraro. Nagpuo na ining magkamang. Asin diretsong akboy. Baka nakainom? Ay ma, nagpansit lang. Nagpansit? Kay bang tama kang pansit? Ay di na, kaya dada ko na, kaya baga ako, so tangon baga ako. Kaya palang bihon ang gusto mo. Kung bako bihon. Diba? Talaga Nagpuo na magkamang. Asin diretso akboy sa baga. Kan paboritong estudyanteng baby boy. Ang problema, may uminabot, BP. Na ibang grupo nin mga estudyante na pigahandle man ni Sir sa ibang subject. Adi, dakulo ng gastusin. Dakulo na bunaran lugod. Ang problema, na nagdadangadang pasana, nakapaanap na nakaakboy si Sir sa iyang baby boy. Para ka ito. Ngunyan. Kan makarani ang grupo kan mga estudyante. Nakikig dahil si Sir. Diretso hali kan nakaakboy niyang braso. Asin malisto na tuminalikod. Konsuelo man sa mga estudyante, BP. Diretso hapot kay Sir. Nag-ano nga ka mo, Sir Digdig? Okay, sir, may klase. Ang simbag. Uy, baga ngaya, halos nagkasarabayan kita. Minaabot pa sa naman ngaya ako. Uli ngayang duwain, da ngayon, ano ngaya, paulit na ka mo. Ingat. Salbakan ang pangyayari sa maoraro. Pag may mga motibo kayang maraot, tinagasin sa Pananggat. Pag may mga maraot kang motibo, dapat kang motibong maraot, kaya tamaray ang laglakaw-lakaw mo. Pero pag motibo kang iba, dahil nga abutan na marayan. Tama. Di ba? Tandaan mo yan. Henlex. Tandaan mo yan. Henlex. Damang ka sa expressway. Okay. Sikat na palan sa ligaw. Ano? Na palan sa ligaw. Mahiwas na ang network ta. Puna sa TV yan. May iwas na eh. Maluya ako sa kwan sa maluya ako sa kwan sa Grilibon. Maluya kita ang network ta dyan. Mapasok-pasok pa sa ginubatan. Ay lalo na naman. Yan si Jimmy. Sempad. Basta halos gabos makusog kita kaya lang libon medyo maluya kita. Si classmate. Kwan ito. Rayo na ito. Kwan ito. Ayo, okay man. So, ginikanan niyang munisipyo. Pero okay man kita naman. Classmate. Ayo. Buda, gari malinaw kita. Malinaw. Tabako, makusog kita eh. Lalo ng Santo Domingo, makusogong kita. Makusog kita dyan. Ayo. Fiesta pati.
Baga. Raman na. Basta. Kaso hapon ni Guana, medyo nagaparahapot na. Ano ba yung talaga? Okay. Oh. Joshua, goodbye. Ingat. Sail away with me to another world, And we rely on each other. From one lover to another. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Happy Fiesta po sa mga taga Santo Domingo Albay. Manay Agnes. Manay Agnes. Good morning. Uda kay, may barkada ko dyan si Jen. Uda si Nori. Happy Fiesta tabi, Zendo. Ito ko tango kami bidro. Nalduman sa may haranikan simbaan dang harong. Hindi ko nga amutan tagay. Yun nga naman. Sa kanya kung nakaisik ang harong kaano, sibuy nga aram ko sa nag-uli. Salamat kan sa pag... Ay, si Jenny pa di ba? Si Jenny taga Santo Domingo. Aram ko ng harong ni Jenny. Diba na ko sa ko pa aram ang harong? Salamat kan sa pagantabay. Nasunod na po si News Director Mar de la Cruz. Katuwang po sa iyang partner. Ang sexing Jasmine Baloloy habang tumatagal. Gumaganda. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye, mabuhay. May iba't ibang karamdaman ka ba